Ganti bocah iki. Adik nggak kelihatan. Oh. Dilepas tangannya. Dingin. Ya udah ke sana. Dingin udah, ayo. Wes, Mima. Belum. Loh, kali ini. Ayo main sini, main di sini. Ya, kecil kamu. Udah sejulanan ayo. Enggak, hanya makannya kamu kecil. Ya udah berarti. Tadi kalau mama udah. Gak usah. Udah pasungin di nyanu nulung nanti. Udah, mainan tangannya udah.